Assalamu bonjour. Voilà, sauf vidéo, je me suis rendu compte et j'ai le vidéo ما تصورتش. Oui. مي بون جوست على زوز الكتب الاخرانيين نتاع كما قلت لكم انا خديت 4 كتب من عند بوكينيست اللي هما انيفير دو تورمونت حكيت عليه لا بار دي تينيبر قصد في نصو دونك كما قلت لكم جورج ستارك هو تاد بومونت يكتب باسم جورج ستارك حب ديجون معناها يرجع يكتب باسمه هو دونك قتل ليدونتيتي هذايا عمل جنازة ديني متاع الكاتب هذايا هو مع القبر الفارغ ديجون هو شنو هو معناها حسب ما فهمت هو السيد هذايا عنده سكيزوفريني دونك عنده دو بيرسوناليتي في وسطو دونك فما هكا حاجات حسب ما ريت لي ريفيو في اليوتيوب وكل فما معناها ديجون معناها باش يصيرو دي حاجات هكايا مش نورمال ديجون باش نحاول نقرا لكم الباساج. Les funérailles de George Stark avaient été dignes de lui. Toute la presse en avait parlé comme elle avait toujours parlé de sa vie d'écrivain célèbre. Pourtant, vivant, il ne l'avait jamais été vraiment, puisque George Stark n'était que le pseudonyme devenu trop encombrant de Ted Beaumont. Comment donc pouvait-il mourir? Il ne voulait pas disparaître et quand on a signé les thrillers les plus violents, se venger de celui qui vous a assassiné est un vrai plaisir. Donc, هذه الريزومي نتاع الكتاب وإن شاء الله نقراه ونعطيكم عليه رأي. Ensuite, l'amour vénal de Sophie Scalinger حاجة هكا هذا يحكي على une araignée à la morsure foudroyante s'est échappée d'un laboratoire. Elle est recueillie par une petite fille qui l'introduit en secret dans sa chambre. En fait, sa compagnie de jeu, une charmante intimité dont l'araignée va écarter tous les importuns de façon fatale. كتاب هذا ياخذ prix du suspense français en 1989. هذايا donc le voilà. آخر كتاب هو Secret du paradis de Susan Isaac. Amis à l'université, Jeanne et Nicolas tombent amoureux, se marient et ont un enfant. Malgré les épreuves, la pauvreté, le couple reste uni jusqu'au jour où Nicolas devient un acteur célèbre. Jeanne ne vit plus que dans son ombre et finit par le quitter. Mais cet amour ne veut pas mourir. Un jour, Jeanne décide de rejoindre Nicolas, mais le destin ne l'entend pas ainsi. Donc voilà. ماهوش صغير نقولوها والكتابة مكتوبة جويدة ان شاء الله نقرا بروشينمون ان شاء الله نلقى وقت باش نقرا كيما انا نحب نقرا دونك هذا مع الكتب اللي قصت عليهم الفيديو الاولى دونك بون ليكتور لكم الكل وان شاء الله نعملوا ما نعرفش هكا تشات مع بعضنا ولا حاجه على ليكتور دو ما دكتور مع بعضنا قولوا لي وين وصلتوا في الليكتور نتاعكم فاش قاعدين تقرا بور لو مومون وشنو هو لي زاكيزيسيون لي ريسكو جدد نتاعكم وبون ليكتور لكم الكل باي باي.